Ko e mita lōloa. Ko e ʻuluaki, ko e himi ko e mita lōloa. ʻE Sihova ʻaloʻofa, ko koe, ko e ʻOtua ʻoku talu mei muʻa pea ʻoku taʻengata. Ko e ʻuluaki ʻo e himi, ko e mita lōloa, hiva lotu ki hotau ʻOtua. ʻE Sihova ʻaloʻofa, ko koe pē ko e ʻOtua ʻoku talu mei muʻa pea ʻoku taʻengata. Ko e Tamai ʻoku pule, pea mo ho ʻAlo pele, pea mo ho Laumālie, tolu ko e taha pē. Mafimafi mo e ngeia, poto pea ʻofa, kātaki fuoloa, pule taʻengata. He ko e tupuʻanga ia ʻo langi mo e fonua. Ko hotau ʻOtua ia ʻe fai hono ikuʻanga. Ko e Tamai taʻetuku, he ko e ʻEiki totonu. Ko e huafa ʻoku tolu, ko e ʻOtua toputapu. ʻOtua toputapu. Sihova ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻoku pule ʻi hēvani pea mo māmani. Ko hotau ʻOtua ia ʻoku ne angaʻofa, manavahē ia mo hono fuʻu ngeia. ʻA e taha toʻutapu kuo mau vaheʻi ʻi heʻemau kei moʻui lolotonga ʻemau ʻi māmani, ʻe ʻOtua Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ke tau lalo ʻa hoʻo ʻAfio pea holo atu mai. Talu mei muʻa kilukilua ki he houa ni, ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻOku ʻikai ha taha mo Sihova. kei hoko ʻa e malumalu homau siʻi fonua masiva, ko e ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. ʻE fakafetaʻi homau laumālie naʻa ke fakahaaʻi ai e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he tutui he tō ʻa e ʻofa. Pea naʻa ke hanga ʻo fakaʻilongaʻi ia ʻi Pulelā he kolosi fakamisiteli. Ko e tolu, ko e taha pē. Mālō ʻaupito ʻa e afi taulalo ʻa e ʻOtua. ʻOku aʻu mai ki homau kuonga mo e lolotonga ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku mau mātuʻaki ʻofasia he ʻao ʻo e ʻOtua taʻengata, ke hiki atu e fakafetaʻi mo e fakamālō he ʻapaʻapangofua, he feilaulau lahi pea mo e taʻataʻa naʻe lelepa ko homau fakalelei pea mo homau huhuʻi. Pea ʻi he feilaulau hono sino māʻoniʻoni, fakatomala mo e tui, mau maʻu ai e fakamolemole ʻo e angahala. Pea ʻiate kimautolu e Laumālie Māʻoniʻoni ke fakatonuhiaʻi pea fakatoputapuʻi. Pea silaʻi kimautolu maʻa e ʻAfiona naʻa mo e mate heʻikai lava vete. Nautolu ʻoku nau pekia ʻi he ʻEiki te nau toe tuʻu pē ke moʻui. Mālō ʻaupito e maʻu ha Sāpate kolokola pē. Pea ʻi he lolotonga e Sāpate ko ia ʻoku hūfia mai ai ʻa e mali. Pea ko ia ʻa e ʻuluaki tā fakaʻingoʻingo ʻa e ʻAfiona he kamataʻanga he tatau ʻo e ʻAfiona ʻa e ʻīmisi ʻoku ngaohi ai e tangata. Pea ko ia ʻoku faʻu fāmili ai e siʻi mātuʻa ko eni. Pea fakatahaʻi kinaua he tahaʻi ʻaho ko eni. Tokoni mai ho Laumālie. ʻIo naʻa mau masiva, kae hā ʻa e nāunau ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e Laumālie pē houʻeiki, malu pē haʻa matāpule, Laumālie pē tangataʻeiki pule mālōlō. ʻOfa ʻa e ʻOtua, malu pē pule feohiʻanga, kae ʻumaʻā Sanitilala, malu pē Paulu mo Folau, kae ʻumaʻā Tēvita Sikavāhenga. Tāpuaki lelei Sekelitali Vahefonua mo e Fakamāʻopoʻopo, kae ʻumaʻā tuʻa ʻo Selusalema. Kau fai konifelenisi ʻa e Fika Ulaula ʻa e ʻEiki, mālō, mālō pē ʻa e Potungāue Feohiʻanga, kae ʻumaʻā siʻi kau setuata mo honau ngaahi fale. Mālō fakatapuaki lelei Sule, kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻE mālō ʻaupito ʻoku mālō pē siʻi kau fineʻeiki tō vaivai. Mālō, mālō pē ʻa e kae ʻumaʻā siʻi fangufangu tō tuʻa Saione, ko e koloa ʻofa ʻa e ʻEiki, maʻa nau siʻi nau tāpuaki mo nau monūʻia. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau fineʻeiki ngaahi hoa kau faifekau. ʻE mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau faifekau ngaahi kolo, kau setuata. Mālō, mālō pē Tuʻihai kae ʻumaʻā Katu, mālō pē Paula, mālō, mālō pē siʻi kau malanga kae ʻumaʻā Tauakanofo. Kau leo malumalu Saione, mālō, mālō pē ʻOmitia. Kau mo e finemui mo ʻemau fānau, mau tō ʻi Saione he houa ko eni. Nautolu naʻa tākoto he mohenga ʻo e mamahi, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki. Kuonga meʻa kotoa pē ka heʻikai ha taha ʻe hao he ʻaho fakamaau, ʻo manavahē ʻaho lahi ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi vahefonua. ʻE mo e fakataha ʻa e Palesiteni mo e kau pule ʻo e ʻea mo e afi. Tui pē homau loto naʻe tokamālie meʻa kotoa pē. ʻE mālō, mālō pē Ikapote mo kinautolu ki Wellington. ʻE mālō, mālō pē Fina mo kinautolu ki Christchurch. Siʻi kāinga Tonga fua pē he fonua hau ni, ʻoku mau fakafetaʻi ʻemau ʻi he fonua ʻoku toka e melino mo e fiefia. Mau maʻu e ngaahi melenga tokoni ʻi heʻemau fetāʻaki he fonua ni. Mālō ʻaupito hoʻo poupou mai. Mau pupukina puleʻanga ki hoʻo ʻAfio, mālō ʻaupito, mālō pē siʻomau fonua masiva. ʻOku kei lako e fiolelei ʻa ʻEne ʻAfio Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. ʻE mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē Tuʻi Faleʻo, kae ʻumaʻā ko e tama Pilinisi Kalauni, pea mo hono fale ko e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai e ʻaloa feitaulalo ʻa e ʻOtua, ʻe laumālie pē fale homau hau. Mālō ʻaupito ʻoku mālō pē siʻi kau nōpele, kau houʻeiki ʻo e fonua, mālō laumālie pē Tama Palēmia, kau houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga, kinautolu ʻoku nau ngāue ʻa e puleʻanga. ʻE lotu atu ki hoʻo ʻAfio, mālō ʻaupito. ʻOku mālō pē ʻa e kau taki lotu. ʻE tuku ʻi ngata tuku atu ki he ʻAfiona, ui koeʻuhi ko hono maikitofoni. ʻE ʻulungamālie pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni, Tuʻi Fifika kātoa. ʻA e Sāpate mahuʻinga, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Malu pē ʻa e siasi, malu pē ʻa e fale maama, ko e taumuʻa kaveinga, fakatoukatea he ongo ʻōlive. Mālō ia e kuonga, mālō e fonua. ʻE ʻaki ʻa e feitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio, tāpuaki mai ʻe he ʻAfiona. Kau kū malu pē talēkita pule, kae ʻumaʻā sekelitali lahi, mālō malu pē pule ʻo Tonga ʻEiki. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e pule ʻo Haʻapai ʻAhake, Haʻapai ʻUlunga, ʻoku malu pē ʻa e ongo Niua, kae ʻumaʻā Fuafonua. Kei tokaimeli pē mo e fiefia, mālō malu pē siʻi kau pule ki ʻAositelēlia. Paʻanga Tonga, Hauaiʻi kae ʻumaʻā ʻAmelika. Fakafetaʻi ʻaupito heʻemau lave talaʻofa ʻa e ʻOtua. Te u ʻiate kimoutolu ʻa e ngataʻanga ʻo māmani. Ke mou tuku atu e ongoongolelei ʻe fai fakamoʻui. ʻE kinautolu ʻoku fakatomala, tui pea papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻOtua, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Sāpate ni fai atu ʻa e kaveinga ko ia, ʻa e meʻa ʻoku mau toʻo mei hoʻo folofola, ke fai atu ʻaki e fiefia mo e tāmaki fatongia ki he ʻOtua pē taha, ʻa e feitaulalo, ʻa e tali mānava, ʻa e vaivai, Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ke lau maʻatautolu ko e hā ia ʻi he tohi ʻa Mōsese ko Teutalōnome. Teutalōnome ko e 6 ʻo e vahe, 2 ki he vahe ko eni. ʻI he lau pē mei he ʻuluaki ki hono ono. Teutalōnome ko e 6 ʻo e vahe, ʻuluaki ki hono ono ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Ko e ngaahi fekau eni mo e tuʻutuʻuni mo e ngaahi fakamaau, ʻa ia naʻe fekau ʻe Sihova ko homou ʻOtua ke akoʻaki kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou fai ki ai ʻi he fonua ʻa ia ʻoku mou ʻalu ki ai ke maʻu. Koeʻuhi ke ke manavahē kia Sihova ko ho ʻOtua, ke tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē mo ʻene ngaahi fekau ʻa ia ʻoku ou fekau ai kiate koe, ʻa koe mo ho foha, mo e foha ʻo ho foha, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa ʻo hoʻo moʻui, pea koeʻuhi ke fakatolonga ai ho ngaahi ʻaho. Ko ia ke ke fanongo, ʻe ʻIsileli, pea tokanga ke fai ki ai, koeʻuhi ke hoko ai ʻa e lelei kiate koe, pea ke mou tupu ʻo tokolahi ʻaupito, hangē ko e talaʻofa kiate koe meia Sihova ko e ʻOtua ʻo ho ngaahi tamai ʻi he fonua ʻoku mahutafea he huʻahuhu mo e honi. Fanongo, ʻe ʻIsileli, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko Sihova taha pē ia. Ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ho moʻui kotoa, mo ho mālohi kotoa. Pea ko e ngaahi lea ni ʻA ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni. ʻE ʻi ho loto ia, ko e kau ngata mai ai. 13 ki hono 17. Mātiu 3 ʻo e vahe, 13 ki hono 17, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Pea toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Soatani, kia Sione ke papitaiso ʻiate ia. Pea naʻe taʻofi ia ʻe Sione ʻo pehē, ʻOku ngali mo au ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu kiate au? Pea lea ʻa Sīsū kiate ia ʻo pehē ange, Tuku ke fai eni, he ʻoku taau mo kitautolu ke fai ki he māʻoniʻoni kotoa pē. Pea naʻe toki tuku ke fai ia. Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe ʻalu hake leva ia mei he vai, pea vakai, kuo mavaeua e langi kiate ia. Pea mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, maliu hifo hangē ko e lupe, ʻo tuʻu mai kiate ia. Pea ʻilo ange ko e leʻo mei he langi naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. ʻA ia, ʻa ia ʻa e lēsoni. Ko e mitongofua, ko e ua ʻo e himi ko e mitongofua. Ko e tauhi mamahi. Mita lōloa, 498. 498. Mita lōloa ko e fuʻu misiteli naʻe fai ʻi ʻĪteni. Ngoue ko Palataisi kia ʻĀtama mo ʻIvi, 498 mita lōloa. Tau hiva ko e fuʻu misiteli naʻe fai ʻi ʻĪteni, ngoue ko Palataisi kia ʻĀtama mo ʻIvi. ʻaupito hiva. Ko ʻAlevesi ke fai ʻaki ha kiʻi fakamanatu e pongipongi ni tatou tapu. ʻOku toʻo mei ia Mātiu 28. Pea ko e veesi 19. Pea mo e veesi 19. Mātiu 28:19. Ko ia, ke ʻalu kimoutolu, fakalotuʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, papitaiso kinautolu he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIa Teutalōnome, ʻuluaki lēsoni, ʻo e 6 ʻo e vahe, ko e 4 ʻo e veesi. Fanongo ʻIsileli. Ko Sihova hotau ʻOtua, fakataha pē ia. Ko e tokāteline. Ko e ʻOtua ʻoku tolu, ka ʻoku taha pē. ʻOku taha pē, ka ʻoku tolu. Ko e ʻamanaki ia maʻa e ʻaho ni. Pea te u leva ʻo fokotuʻu ha kiʻi fakakaukau ki ai. Ko e Taha Tolu Tapu, ko e fungani ia ʻo e nofo mali. He ko e nofo mali, ko e lalo ni ia ʻo e fungani ʻa e Taha Tolu Tapu taha. Ko e hūfanga he fakatapu, pea ʻoku mātuʻaki mālō ʻaupito he ʻao ʻo e ʻOtua ha faʻahinga ʻaho pehē. Ke fai ai hano taukaveʻi pea ʻoku ou fakataha pē, pea mo ʻetau tokangaʻi ʻa e ngaahi fatongia ʻoku hoko he taimi ko ia, ke na felāveʻi he ʻoku moʻui e Tohi Tapu. Ko ia. Ke fakatalatala hoku loto mei he faʻahinga meʻa ʻoku fakavalea ai e fakakaukau, ha ʻaho māʻoniʻoni pehē. Pea fakatulou e fofonga ʻo e ʻOtua, ʻene folofola ʻi Muʻunga. Pea pehē ki he houʻeiki kae ʻumaʻā matāpule. Pea pehē ki siʻi ongo toki mali ʻo tuʻu ko eni ʻa e ʻEiki Tēvita. Pea mo Manuta Fola Moa. Pea pehē ki he kātoa, Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Pule ʻo e Feohiʻanga, pehē ki siʻi kau vāhenga, Sekelitali kae ʻumaʻā e kau faifekau vahefonua. Mālō ʻaupito, mālō pea mo e kau Potungāue Feohiʻanga. Siʻi fale kau sētuata, kau fineʻeiki ʻo e lotu, ʻi ai pea mo ʻetau kakai mahuʻinga ʻaupito, pea ʻoku ʻikai taʻofi ia ʻetau talanoa pehē ʻi he mītia. Ko e fuʻu mītia ko eni ko e fuʻu meʻa pē ʻoku mai. Ka tau fakaloloto kitautolu ki hotau laumālie he potu fakamovete ʻa e vahefonua ʻo fai kia moutolu. Pea ko e Sāpate mahuʻinga eni. ʻAupito, ʻaupito. Pea heʻikai ke lava ia ʻo mavete, pehē ki siʻi ngaahi hoa kau faifekau, kau faifekau ngaahi kau sētuata, kae ʻumaʻā e siasi ʻi Selusalema ni. Ko e Taha Tolu Tapu, ko e fungani ia ʻo e nofo mali. Pea ko e nofo mali, ko e lalo ni ia ʻo e fungani ʻa e Taha Tolu Tapu. Pea ko e Tolu Tapu ko e taha. Mālie ko hoʻomou fai mai ko e mālie. Tokoni lahi, ka ko e tokoni lahi kuo ʻosi ko e malanga ia. Pea hoko maʻu pē ʻetau ngāue fakataha. Ko e meʻa ʻe mālie lahi ai hotau siasi, ʻoku ke maʻu mālie ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ki he ngaahi Sāpate tuʻutuʻuni, ʻoku te tuʻu ʻo hangē ʻoku laini fua tautau mo e ngāue mo hono fatongia mo e hiva ke tau ki he kāpasa ʻoku fai ki ai ʻetau moʻui tapenga. Tapu pē ʻo toʻo atu. ʻA e hiva, mālō e hiva. ʻOku ʻikai pē ke tuku e kole atu ki he kau fānau ko ena ʻi he kau vahefonua, mou kātaki ʻo tānaki mai hoʻomou fānau ke ō mai ki he hiva. Hoʻomou hanga ko ē ʻo fakatuʻutuʻunoaʻi, te nau, ʻoku lahi e ngaahi siasi ia ʻoku nau ngāueʻaki e toʻu ko eni, toʻu tuku. Pea ʻoua te ke oko, ʻe ala ta ʻape ta ʻape ia. Te u ʻalu ki he siasi ko ē. Tātā meʻa ia, ka tātā ʻū. He ka ke ka ʻikai ia, ʻe hola. ʻOmai hoʻomou fānau, ʻo tau mai heni. ʻI he malumalu ʻo e lolotonga ʻoku ala lava ke fakahinohinoʻi ai kinautolu. Ko e meʻa tatau. ʻA e hanga ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e fehuʻi ʻoku pehē. Ko e meʻa ni, ko e fuʻu tohi ko ē ʻoku haohaoa, ko e fuʻu tohi ko ē ʻoku māʻoniʻoni. Ka ke manatuʻi maʻu pē, 2 Tīmote 3:16. Ko e folofola kotoa pē ko e mānava ia ʻa e ʻOtua. Ko e mānava ia ʻa e ʻOtua. Ko e hā ko e hala ʻoku fehuʻi ai ko e kotoa pē. Ko ia naʻe hoko mai e ʻEiki, ʻo ne toʻo e ngaahi fakamoʻoni mei he tohi, mei he folofola. Ka ko e folofola, kuo hoko kakano ʻia Sīsū, ko e folofola. Talanoa ki ai, ʻIpiseli ʻa Pita, ʻoku ʻikai ha palōfisai, ka ʻoku mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni kātoa ko e meʻa ko e moʻui moʻoni. Ko e Taʻo-tolu Tapu, pe ko e Tolu-Tahaʻi ʻOtua, ko e fungani ia ʻo e nofo mai. Ka tau hanga muʻa ʻo kiʻi laveʻi ha kiʻi konga nounou pē, meʻa ʻe mahino. ʻE tau pehē ko e, ke tau ʻuluaki lave muʻa ki he nofo mali. Ka tau toki hanga fakamāʻopoʻopo ki he kuo ʻosi ʻa e fai e hiva. ʻA e Taʻo-tolu Tapu. Ka tau ʻalu tautolu ia ki he nofo mali. He mālō e ngāue lahi ʻa ia. Tō atu ngāue lahi ʻa ia. ʻOku toki ʻilo ia ʻe au ia, ne kuo siʻi ʻalu fuke hala ki luma, pea ʻilo atu ia ʻe au. Ko lau ke toko hiva ʻaneafi. ʻE haʻu mei fē ke taumuʻa taha mo kaveinga taha. ʻOku hanga ʻe he Taʻo-tolu Tapu ʻi hono tokāteline mo hono moʻoni ʻo ʻuli meʻa kotoa pē ʻo tuhu ki ai, neongo ʻenau makeke. ʻI he faʻu tangata ko ē ʻa e ʻOtua, Sēnesi ʻuluaki, 27. Tala pē ki ai mo e 26 ke ki Ko te tamu, pea mo e tamu, ko e taha e kanga ka tō. Ko e tau fai kava e tele ko, ē? ʻA fiefia mau fai kava. Fiefia kimoua, fiefia kinautolu, fiefia pē mo kimautolu. Mo e meʻa pē naʻe ʻikai sai. Ne lea ke tau lotu ko ia. Sai leva ke meʻa ʻe he Palesiteni, ʻe laivi ko eni, ko e ngāue eni ʻa Matala. ʻA e ʻulumotuʻa ko ē mai. Ko e tamaiki Sione te nau ō ki fakafiefia. He ko e mālie ko ē ʻa e kau Siu, ʻa e taimi lahi pē ʻa e uike ʻe taha. Ko e teuteu ki muʻa, ʻa e māhina ia, ē? ʻOku ne ʻai mai ko e manatu ki he tau ʻi ʻEva, tau taina. He ko e hiko ʻa e ʻuhi ke taha ʻanenai mo ua, mo e fetau ka ua. Pea ko e foʻi talanoa naʻa mo tau ngaohi tangata ʻi hotau tatau mo e anga. Ko e sio ki he ʻīmisi ʻo e ʻOtua mo hono ʻulungaanga ʻoku palaki ai e tangata. Pē, ʻa, he toki langilangi ē, he toki monūʻia, koeʻuhi ko e tatau ʻo e ʻOtua ʻoku hangē ia ha fuʻu live telecast. Meʻa ko e hulu. ʻOku fokotuʻu ia he tangata ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua tau. Sio ange. ʻOtua pē tangata. Pau pē, ko e lalomi ia, ko e fungani, ko e taha tolu tangata. Ko e meʻa mo e kau poto. Ko e tangata. Ko e efu, mo e kelekele, ʻe toki hō e Laumālie. Pea ui leva ia ko e Laumālie mo. Ko e ʻatamai, mo e sino, mo e laumālie. ʻA nau pehē, ʻō, ʻoku pehē ʻOtua, ʻe Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meimei pē. Ka ʻoku lī ʻe he ngaahi kuonga, ʻenau fakakaukau ki he fuʻu misiteli lahi fakaʻuliʻuli ko e taʻataʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki ia. Ka ʻoku pehē leva ʻe he 27. Pea naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e tangata ʻi hono ʻīmisi. ʻI hono ʻīmisi naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata mo e fefine. Tangata mo e fefine. Sēnesi ʻuluaki pē ia. Ko Sēnesi ko ē hono ua, ʻoku talanoa ia ʻi he 18 mo e 21, ʻa ia ko e tangata tokoto. Ko e siʻi tokoto ko ē ʻa ʻĀtama. Hangē ia ʻoku na kiʻi makehekehe ʻa e ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ʻOtua ki he siʻi tokoto ʻa ʻĀtama mai. ʻOku ʻikai ke sai ke nofo. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ke tokoto pē. Ko e foʻi fakakaukau ko ia ko e ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ke lelei ke pehē e tangata. ʻOku ʻikai ke sai ke tokotaha e tangata. Talu e ʻuluaki ʻaho, ua, tolu, fā, nima, ono, ʻa e creation. ʻAho kotoa pē, pea ʻafio ia kuo lelei, ʻafio ia kuo lelei. ʻO aʻu mai ki hono ono, ʻafio ia kuo lelei. Pea ʻoku ʻikai ke ngāue e tangata, pea fotu e pena. ʻOku ʻikai ke lelei. Naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe ʻalu ʻo takai ʻo ʻEva ko. Siʻi nofonofo tokotaha. He ko e nofo ʻi he ʻĪteni ʻo Palataisi muʻa. Hala ʻataʻatā, ha foʻi fehālaaki, nofo hēvani, tau mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻaonga ke tokotaha. ʻE he talanoa ko ia, ʻoku hanga leva e fakakaukau, ʻo pehē. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻa e Trinity. Ko e toki fakapatonu ia ʻi he Fuakava Foʻou. ʻE he ngaahi Kosipeli, pea mo e ngaahi ʻIpiseli. Ka naʻe siana, ko e manatuʻi maʻu pē ʻa ʻAnitioke ko ē, ʻetau foʻi holo. Ko e hanga foki he taʻahine, he tamasiʻi, Pilinisi, Tāufaʻāhau, Manumatau, ko ʻene hanga ʻo fakahuafaʻi hotau fuko. Ka nau fakakaukau ko e meʻa ke mola ia. Pea maʻu e mola ia ʻe ʻAnasitasi, ē? Ka fai kumi ki ʻAnitioke. Ko e siana ʻAnitioke. Naʻa ne ʻuluaki ʻilo e foʻi fakakaukau ko ia ko e triad. Triad. Pea ko e senituli pē ia ʻuluaki ko e 160. ʻIkai ke fuʻu ʻaonga ke tau talanoa pē. Ka ko e ʻuhinga ko e kiʻi 160. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga pē ia he tau ʻAnitioke. Pea ko e kolo ia naʻe ʻuluaki ʻilo ai ʻa e kau Kalisitiane. Pea ko e kolo ia naʻe ʻuluaki kamata mei ai e fakaʻevangeliō ʻe hā e Laumālie vahe 13 tohi Ngāue. Pea Laumālie Māʻoniʻoni ʻomai ʻa Panapasi mo Paula. Pea ngāue ʻo fai. Ko e ʻOtua misinale ia. Pea ko Siana, ko Tiofilusi. ʻI he leo ʻo e potu taha kimui, ko e Siana Latina ia. ʻO Tuterion, ē? ʻI he ofi ko Tuterion. Kuo haʻu ia ki he 200, ʻa e senituli hono ua, mo e taʻu ʻe 20. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻai ko e Trinitas. Ko e taha Tolu Tapu. Ka ko e foʻi talanoa. Neongo ko e nofo palasi, neongo ko e nofo ʻĪteni, neongo ko e nofo he palataisi muʻa ʻo e ʻOtua, teʻeki ke huhu ki ai, pehē he ʻOtua. ʻIa, ʻoku ʻikai ke ʻalu siʻi. Ē, ka ʻofa. Ka ko e ongoʻi ko ē ʻa ʻĀtama he faʻahinga response ko ia. Ko e tamai ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi mo e fatafata. Mahino ʻoku ʻi ai e tolo te lahi. Kamata leva ke nofo ʻa Tiofilusi ʻo faʻu ʻa e ʻū meʻa. Ka toutou vave ai, pea ko e taʻu 320 tupu, pea fakapapauʻi leva e tokāteline ko ia. ʻA ia ʻoku tau lele mai ʻaki. ʻE kumi ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, pea ko e taha Tolu Tapu. Talanoa pē ki he mahuʻinga ʻo e hisitōlia, he naʻe tipeiti lahi, naʻe fuhuʻi lahi, naʻe mole, mavahe ua ai ʻa māmani, ʻi he kau taki lotu hahake mo hihifo. Ka ʻoku kei tuʻu ai ʻetau tui, ʻa e kau Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e hono tolu ʻi he ʻOtua taha. Ko e taimi ko ē ʻoku mou ʻomi foki mou mai, sai, mou mai ke. Ko kimoua ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua ʻoku toe fakamāvae ʻa e meʻa, ʻa e taha, ua, tolu. Ko ia, ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua, ʻoua toe fakamāvae ha meʻa. ʻE faingofua ke kinikini mei he mali. Ke sio atu ki he koloa naʻe fakahakule ʻa e ʻOtua. Ko ia, ʻoku ou sio ʻaneafi, ko hoʻomo hoko ko ē ʻamoua. Haʻu ai ko e kau faʻē ko hili. Haʻu ai mo e fānau ʻa e kolo. Sio ki he kehekehe ʻa e fāmili. Mo e fanga meʻa ʻi Tonga. Mo e fānau ʻa e kau ʻulumotuʻa. Nau ō mai, pehē hoʻomou taha. Ko hoʻomou purpose. In one purpose. Neongo, Tamai, ʻAlo, ʻAmai. Neongo mo kehekehe. Hale ko e siasi. Ko e fai maʻu, ʻoku fai ai e taimi ni, ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku fefeka. Te u holi au ke siotoa ʻa Santia. Te u holi au ke siotoa ʻa Sekelitali. ʻA e holomui mea sone ko e tutamaki. ʻOku ʻikai ke tau ʻi loto siasi ke u fālota au mo Alalato. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, taha pē. Ka tau fai ʻe he meʻa ko ia. Talaange ʻe Paula, sai ʻaupito e ngāue ʻa e ʻolokaholo. Meʻa ka ueʻi homou sino ka u mafana ifo. Ka ko e meʻa ē, ʻa e Sāme ʻoku mou kiʻi hivahiva ai. Ke tau ki homou loto mo homou laumālie ʻa e mālie. Ka ko ia, kau fineʻeiki. Ko e meʻa ʻoku mālie ai, ʻa e apply e meʻa ko ē. Fakavaivai. ʻE, tangataʻeiki, ko e hulu. Tangataʻeiki. Ka ke ʻofa he fineʻeiki, ʻofa he fineʻeiki. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ai. Ko e hā e fekau ʻa e ʻOtua? Hangē ko Kalaisi! That's the completion. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia te u ngaohi ha tatau, pe te u ngaohi ha taha ʻoku taau mo koe, ko ia ke haʻu ia ʻo kei māʻulalo. ʻuhinga ia. Ko e side by side. Hangē ko e tuʻu ʻa Poasi mo Sākini. Tuʻu maʻu hanga. ʻOku ʻikai ke ʻai ke māʻulalo. ʻE, kātaki ke ʻoatu mai meʻa ko ē, ko ē, ko ē. Tuku ia. Ko e ngaohi ha taha, ha tokoni, ʻoku tuha. Ko e tokoni, mai pē. Ko e ʻOtua tanu ko ki vaivai ai ʻa ʻIsileli, ko ia ʻe maʻu tuʻu tafaʻaki. Tuʻu tafaʻaki. Ka ko, nofo ai ko fāmili fakakolo. ʻE ʻa. Hale kua ki mai o te taka. Moʻui ʻo. Kamata he mahino mai. Ka ke sio ngai ki he siasi, ʻa e anga moʻui e siasi. Ka nau ka ʻū Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke nau kiʻi fusi maʻu kiʻi faingamālie. Ka ko e kiʻi meʻa maʻu ʻosi kātoa e laumālie tatau. ʻOku nau laumālie tatau, ʻoku nau kalusefai tatau, ʻoku nau loto tatau, ʻa ia ko Filipai vahe 2. ʻOua naʻa te teitei hū fakafoʻituitui, he ʻoku ou tala atu ko e meʻa ʻoku loi tuku e hū fakafoʻituitui. ʻOku tau ʻi heni, koeʻuhi ko e taha tō. Ko e vaka mo. Pea ko e fuʻu kau hako hako toketā mo e kau ʻaneafi. ʻOku ou tui pē. ʻOku ou tui pē ko e mohu tāpuaki ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻasi mai he anga e lotu. Ko e taʻu 1939, ko e ʻOtua ʻo Tonga, ʻo ia tautolu. Pea ʻi he taʻu 1839, ko e ʻOtua. Pea ko e 1834, ko e Laumālie Hopo ʻa e ʻOfa. Pea mo e kolosi fakamisiteli, naʻe ʻasi ai ʻi Pangai he falelotu ʻo ʻEne ʻAfio. Ko e tolu mai, he naʻe haʻu heni fakaʻafe, ke ʻalu ange ke taʻu 200 ko e senituli ua ʻo e lotu. Ki he ngaahi pō hiva naʻe fakahoko heni he tau siasi lahi. ʻA ia ʻoku ia, ʻo feʻunga tonu mo e tau kiʻi fatongia. Ke moʻui e ʻOtua mai. ʻOua, ʻoua ʻe fakapotopoto. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻaʻau, ʻiate koe pē. ʻOku ʻi ai meʻa, ʻoku tau kau fakataha. Ko e mahuʻinga ia ʻo e taha tolu tapu. He naʻe pehē ʻe he ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne fai. Ko ia tuʻutuʻuni. Ko e tuʻutuʻuni fakatamai. ʻAlu, ʻalu. ʻI he vahe 10 ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi. ʻAmanaki fai ke talanoa. Ko mai ia he kiʻi vahe 10 talanoa ko e, ko au ko e matapā, ko au ko e tauhi sipi lelei, ka ko e aʻu mai ki he foʻi veesi 30, ko e meʻa mālie. ʻAi, ko au mo e Tamai mo e taha. Ko e taimi ʻe fakaniniʻi mo au ka sio ko e mātuʻa he nānau ʻita. Toʻo maka ke tolo ʻaki, ke tolo ʻaki, ka meʻa mo ʻita ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue lelei ia te mau ʻita ai ko, mau ʻita pē mautolu ko e ʻOtua. ʻI ko e talanoa pē. Naʻe tala leva ʻe Sīsū, ʻe ʻikai ko e meʻa ʻe tohi ʻe Tohi Tapu. ʻA ē naʻa mou, ʻe kau Fālesi lau tohi taʻemahino. Mou sio ki he Saame 82, veesi 6. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa e fanga kiʻi ʻotua, ko e kakai pule, kakai tuʻutuʻuni. Nau maʻu fonua, nau maʻu koloa, nau maʻu kakai, nau tuʻutuʻuni. Ka nau fakamaau, ko e fakamaau ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha fakaʻatu he kau masiva, ko e kau liʻaki, ko e kau kātoa kātoa. Pehē leva ʻe Sīsū, kuo hala e meʻa. Kuo ʻosi folofola ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku mou fai hala. Kuo fēfē ha hala ʻoku lea ʻoku pehē atu au, ko e ʻAlo au ʻo e ʻOtua Tamai, ʻoku ou blaspheme. Nau ʻita. Ko e kaunga talanoa ko ia, ke mahuʻinga ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻoku tala atu ai ʻa e mālō. Ko e mānava ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke hā, ko e mānava ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga e tokāteline tautolu, ʻoku ne uki kitautolu ke tau lau e Tohi Tapu, ke tau ʻilo mo fakamoʻoni mei he Tohi Tapu. Ko e kiʻi Ko e siana ko ē ko Valentine 16, naʻe fai atu pē, fai atu pē, fai atu talaange ia. Ko e kau fala, ʻoua faʻa-alasi ʻa e meʻa fakaʻotua. He ʻoku tau kolosi ai e panitui kehe. ʻOku tau kolosi, ʻo ʻova hotau laini. Tau sensible pē. He ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha, ʻe ha tangata, ʻi hono ʻatamai ke taea ʻa e mahinoʻi mo e fakaʻāuliliki ʻo e ʻOtua. Ka pehē leva e folofola, ʻoku moʻoni siana ia. Moʻoni siana ia. Fakamamaʻu pē tuku pē ia. Ka ko hono ʻomi ko ē ki he ngaahi ʻaho ni ʻa e tui faka-Kalisitiane. Tala mai. Lau e Tohi Tapu. Lau e Tohi Tapu. Koeʻuhi ʻoku ʻaonga ia ke fakahinohino mo e akonaki mo e hā. ʻOku tau ʻilo ai ki he moʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e moʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi he folofola. ʻOku ʻi ai e talanoa pē. Kātoa sio, kātoa ki hē. ʻI he ʻaho tuliki langi ko e laʻā, māhina mo e fetuʻu, ʻoku nau pehē ko e fakahā fakalūkufua ʻa e ʻOtua. Kae ngata e Tohi Tapu mo Sīsū, it's very specific revelation of God through Christ. Lau e Tohi Tapu, ʻoku uki ʻetau lau Tohi Tapu. Uki ʻetau lau Tohi Tapu. ʻOku moʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻilo. Ko e Tohi Tapu. Fakamoʻoni ki ai ʻetau lēsoni ʻuluaki mo malanga. Ko e misiona. Misiona mo malanga. Papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mai. Pea hili hono papitaiso ʻo Sīsū, pea maliu hifo e lupe, matangaki e langi, kae maliu e lupe, ongo mai leva, ko e ʻAlo ʻofaʻanga ʻoku fiemālie. ʻA ia ʻoku tau maʻu fiemālie mai. Tau taha. Naʻe pehē leva ʻe Paula, ʻi 2 Kolinitō 13, 13. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimoutolu kotoa. ʻOfa ʻa e ʻOtua. ʻOku tau meʻa ai. Ko e fakamanatu, ko e meʻa ai. Fakapipiki mālie ai, ko e uike fakatangata ʻa e ʻOtua. ʻI he ʻuluaki nofo. Ko e meʻa ia. Ka mo ko e faka meʻa ko ia. ʻO fai. Ko e spend mau ko e mato, ko e mua tāpi mo tō ia. Fa ia. Mai. Tau foki ki heʻetau himi 13 tapu. Ko e tolu ʻo e himi ko e mita nounou. Tolu ʻo e mita nounou. Ko e tupuʻanga ko hotau ʻOtua. Tuku kolōlia heʻene ʻaloʻofa. Tolu ʻo e himi mita nounou. Tau toe hiva. He ko e tupuʻanga ko hotau ʻOtua. Ko ʻetau tuku kolōlia heʻene ʻaloʻofa. Anila. Mālō. ʻIo. ʻIo. Sākalamēniti ʻo e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e tāpuaki kiate kimautolu mo e siasi, ʻo hoko ʻo hiva ʻo naki, ʻo